Мэҥэ-Хаҥалас оройуонун бастакы Тыыллыма орто оскуолатыгар үөрүүлээх быһыыга саңалыы оңоһуллубут интернат дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Сиңили бутуһунан Марина Трифонова белемнээбит материалыттан билсең. Саха Республикатын бөдөн государственный деятеля Семен Захарович Борисов атынан ламтуко орто оскуолата 2-7 сыллақтан этно-педагогический хайысқан тутухар. Маныха оскуола оҕо эт ханар түнен сайдылах боларын сетихер сылтан булжанан ытыга онна футбол секцияларгар тренердар Семен Костромыкин онна Андрей Слепцов оҕолору жарыктылар. Оскуолага республика луссарыттан итиене Мэҥэ-Хаҥалас оройуонун электериттен бугорүннерге жартанар өрнәчер интернат колорун өрнеллер. Билетен этекка уркусылларга тутуллубут интернат жетигер быйылгы үйрәк жылыттан оғы садын көрбіттер. Беги бу интернатка хыбыт алып бүттен арас нелектен спортсмен олар жолан полевой тыга онна футболга үйрнәчеп келендер. Анна олықтақты оран шөйтон бастын көдүрүнөн онтон үйрәккә шөй көдүрүнөн Хитейлен кудукунатын бу интернатер идибит. Бирдилен предприниматель Антон Варламов салаятчылак терилте бир ыйыгар оскола аллара тәһенең аргар сүрбе 5 местелек интернат оңорон тутулет түмүктәбиттер. 4 октября калбипит манда. Кабинеттерге перегородкалар турдулар, онда истенилер барта аңаттан көннүлөр. Аңаттан барта родбоннан выравнивай сигнал дегенден перегородкалар билен билдер, приемнар арылындар, аннар арылындар. Табагаттан өрүнү калбит 10 класс өрүнәчтә Тима Степанов онна бүтәйдән хәлегеттен аксыз класс өрүнәчтә Айтал Прокопьев футболнын отумнатык жартнар сылтан ламтук осколатыр өрүнү калбиттер. Мен баланы былырын келбидим. Туна футбол ту интернатыгар. Ана интернат чүгей быйыл туп-туптарынан жөй бияга. Футбол жөйлер буламанна бүтәйдәктен өрүнә келдим. Саҥа интернатка келер өрүүлээх түгәңгә уркысылларга үлэләбит ветеран үлэһеттер нәһелек ағам саастаақтары ылжыттаатылар. Этик ордук нәһелек ытыкыр жағаға Раиса Егорова оройуон республика аан дойду тахымар билдер көстер бастың өрәқтәк спортсменнер итилен тақсалларгар бәйетин алгыһын тиеркте. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Сағат Левенте, Мэңэ-Хаҥалас.